Indian President Droupadi Murmu Manipur vilna ahung neina chung adeh a Senapati mun a chun mi tampi in lemna bol jongle aning khat alang khat langa lemna bol lou adeh a Kuki society sunga mi phabep aumin ahi. Chuteng tahle ama hungna chunga thilsoh ho, chuteng tahle ama hungna chunga thu kisei la kisa ho hi itobang bang hinam ti hi tuni kho a ina sei diu hinte. Mi thupi khat welcome na dinga chu asei asen in pan kila ji ahin. Hijongle tu chunga adeh a Sadar Hills Civil Society kiloikhomna jat chom chom hon hiche President nu Droupadi Murmu lemna hin pan ana la pouvin ahi. Hiche hi jani thusoh, ahilouvale jani khoa thil lhung 12 December nikho 2025 chu ahitan. Chuteng tahle hiche lai muna thuphon kibolna chun hiche nikho 12 ni a chu Sadar Hills Civil Society kiloikhomna jat chom chom hon hiche kin gona hi pan alah lou dan akisei in ahi. Hiche na dinga chu Kuki Inpi Sadar Hills Committee on Tribal Unity, CoTU, chuteng tahle Sadar Hills Chief Association, SAHILCA, Thadou Inpi Sadar Hills le Kuki-Zo galjam thalheng hon hiche kin gona boina jeh a galjam ho kiminphah lou jeh a pan kila lou ding ahi tin thuphon ana bol uvin ahi. President Droupadi in vilna ahung nei hin galjam ho genthei hahsatna donsel uvin akoi e tin hiche kiloikhomna ho chun asei uvin ahi. Hiche toh lhona ama lemna kin gon toh kisai a ijakai ho boycott kibol ding ahi tia hi thulhuh ana bol uvin ahi. Chuteng tahle Kangpokpi sunga galjam hon President hungna kin gona pan alah lou diu dan u hetsahna thupi thugahna ana umin. Hiche 12 nikho a DC a kona relief camp a um ho IDPs thalheng a President of India toh kimuto ding DC in agon chu koiman pan ilah lou diuvin tin hetsahna ana umin. Kangpokpi District sunga um IDP ho hi most affected ihiuvin, tugeiya Centre Government in don le nahsahna einei lou jeh uva pan lah lou ding kiti ahi. Koitobang IDPs kahi ti jouse ache aum teitei ahile aman achanga mo akipoh ding. Hiche hi Kangpokpi District sunga um CSO jouse le KDI DWC a kona hetsahna hung kinei ahi tia hin thuphon abol uvin ahi. Alangkhat na hitia chu um jong chu ase hilou, ahilouvale phamo isah u hilou. Thil lhung dan le President nu hungna chunga welcoming kibolna chungchang a hin thilsoh ho chu iga tahlang nom ahi. Sadar Hills sunga thilsoh hiche hi lamkai hon apha ding ham tia agon u ahin, eihon jong lamkai thusei ingai diu ahi. Chuteng tahle hiche President nu hungna chunga hin election athahbeh a kibol kitna dinga hi Manipur Congress President in hiche Indian President Murmu henga hi taona le ngehna jong anei e ti thu akijah in ahi. Democratic tah a kivaipohna ding le mipi ngaidan jabol a, ahilouvale jabolna a, tu le tu a 12 Manipur Legislative Assembly hi dissolve bol a, chuteng tahle lha gup sunga election athahbeh a kibol kitna dingin Manipur Unit Congress President Keisham Meghachandra in Indian President Droupadi Murmu henga chun ngehna anei e ti thu akijah in ahi. Gamsunga chamna, kilungkhatna, kipumkhatna aumna thei dinga agangthei pena tohgon aumna dingin ngehna jong anei in, boina jeh a hoilai district a kon hijongle ahung galjam ho a in lam cheh uva akilena diu, chule Manipur mipi jouse hoilai mun hijongle alamlhah theina diuvin ngehna jong ana sei in ahi. Chuteng tahle alangkhat langa thusoh kimu kit dan chu ipi ham tile hin, World Meitei Council, WMC in Indian President Droupadi Murmu in Manipur vilna ahung nei chu lemna anei in, chule Manipur boina toh kisai a Kuki-Zo lamkai ho lungput chule Union Territory ngehna anei nau chungchang agel phat kit diu jong ngehna jong ana bol uvin. WMC in thuphon abolna a chun, gal le tol jeh a Meitei le Kuki Zo galjam ho genthei hahsatna ho hetpehna anei in, kihoutohna aum theina dinga Kuki Zo lamkai hon kitahtah le lunggel kichih, clarity and sincerity, hiche ho nei puma hi hung din temna jong ana nei in ahi. Galjam ho inlam kile theina dinga lamkai, MP, MLA, CSO le WMC in Army ho hetpehna a chatloh Kuki Zo him le thal choi ho control abolna dinga Indian government henga ngehna kinei jing ahin, chuteng le bou galjam ho jouse kicha lou hel le pittah a inlam kile thei diu, chule highway ho a lam lhah thei bep diu ahi tin ana bol, ana sei u ahi. Kuki Zo Armed Group hon galjam ho inlam kile ding aphal louna le highway a lam lha ho agihnau aphotchenna akimu e tin WMC chun asei in ahi. Kuki Zo lamkai hon midang ho thudoh abol sang uvin, ibola Kuki Zo galjam ho inlam akilena diuvin kiphalpeh lou ham ti joh kholchil hen atin ahi. Kum khosot a mu ding ginchat umlou Kukiland delna a imite ho kituh gah hi tijat umtah losapna hiding ahi. Chuteng tahle WMC chun achesa kum 2015 a Moreh a Meitei ho in kibulu a nei le gou crore val ana kichomdoh. Chule tuchung gal a Churachandpur a Meitei ho in kihalna ho Kuki Zo lamkai hon ageldoh diuvin aseiyin, hitobang thilsoh gimnei ho ahi Meitei ten restraint neitah a kidonbut ahin, Kuki Zo ho victim bouva kisei jing hin kitahsan lelna asosah ding, chamna angongkaisah ding ahi atiuvin ahi. Hijeh chun Manipur interest a dingin Kuki Zo lamkai hon atup adoi hi gelpha hen. Manipur a kon gamtum, Union Territory ngehna kinei hi agam mi jat le nam jousen apom theilou ding ahi. Hiche chungchang hunam le jou thu a kidel hi lolhing lou ding ahi. Hiche chun Kuki Zo lamkai hon tua tup le doi achepi u hi gelpha hen tin WMC, World Meitei Council in hiche President nu Droupadi Murmu koma chun ngehna ana bol uvin ahi. Hiche ama hung chungchang a iseidoh thei u le, ama hung chungchang a thilsoh akimu ho chu hichan chu ahin. Ahile, tuni kho a igel diu chu, gal kipat til lai pat a Home Minister Amit Shah in jong ihung vil uvin, ihung vil diu ahi ati nikho ding da chu kikinem chu. Ama ahung teng tahle, chamna um tante, kipana um tante, tia mi tampi kipah ahi. Ahungin, ahivang tun sang imacha phachom dih poi. Lamkai lubu ajat jong center court langa kona lamkai thupi tahtah jong ahung kit uvin, imacha phachom poi. Rahul Gandhi ahin ahung imacha phachom pon langkhat a. Chuteng tahle adang dang mi minthang tahtah ho, politics lama mi tampi jong ahung jing uvin, government toh office a toukhom uvin, akimuto uvin, aphachom dih pon. Tu chunga President nu hung kit in, ipi phachom dem ti hi tuni kho in ga gel leu hen. Aphachom ding kiti vang igel a chun um dih lou hi. Ahung ja se poi. Hijongle mi ijat ham khat ahung vang vang, angai ngai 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 bep bep kihi jing e, eiho te. Igamsung, igal jong thip chom dih lou, ikhat chom dih lou. Hiche na hi lamkai ahung ho jong hi, mi tampin ngainepna kinei lou ta chu, welcome nom talou. Kikhelna dihtah um hen itia le, a first pen a gal kipan a Home Amit Shah in ahung vil a chu, hiche a chu, kikhelna chu um ding ta chu. Indian Prime Minister Narendra Modi hung kit. Modi, Indian sunga President pa ahung a kikhelna um thei lou kiti chu. Ani ano ase, asen ho hung jongle kan dih lou ding. Kikhelna kiti hi, igamsung u Meitei le eiho kikah Kukite kikhelna ahumna ding ahi. Amilham ho mama, mipi movement a kona hung thei ding. Gal ibolnau, ithuseinau, ilasah nau a kona, eiho mama joh a kona kingam ahi. Hiche na hi gal inei lai uva hi, adon cheh a, khantou machal dinga pan ilah diu thupi joh ahi. Lamkai hi mana lamkai a kineppi tapou hite. Alang alanga pan ilah ding uva le bou, hichu thil hung hoi ding ahi. Lamkai kineppi tapou te tiu chu, i society chunga nam lamkai, MLA, miching mithem inei ho iseinau hilouvin, Central Government lang kona lamkai jat jat hung ho hi kineppi a, kidepend lou ding ahi tina ahi. Tuni chana kikhelna um dih lou. Ahivanga chu separate administration, UT kiti ingaichat mama u. Iti sap vanga kimu deh lou. Igel a le vang, iti tah le, koi thil khat hin seidoh ji. Ahilouva ipi ham khat hung kiboldoh ji a kona chu, thil hi hung sosang a, hiche i demand u hi hung kimu thei dem, ti pa hi ngalal um ta chu. Chuteng jongle, hiche President nu hungna chunga hin, adeh a, hiche Lamka vilna anei lou jeh ahin, Zomi Council in jong alungkim louna jong aphong kit uvin. Amahon aseina a chun Indian President Droupadi Murmu in nisim 11 a kona 12 December kum 2025, hiche nikho teni a Manipur vilna ahung neina a Zo, Kuki Zomi Hmar, amaho chenna Lamka Churachandpur ahopa lou jeh in jat get kiloikhomna lenpen Zomi Council alungkim louna jong ana phong e tin aseiuvin. Hiche Council in thuphon abolna a chun, Nulun Droupadi in Manipur ahung vil ding hi mipi phatchomna asodohna thei dinga dialogue nei dinga kigaldot jing ahin, Meitei te in tha chimit dinga agot, kum thum jen gal le tol jeh a genthei hahsatna toh mipi ho akihop tha lou hi hetthem ahahsai atiuvin ahi. Vainung hijongle President kholjinna velvetna aum a, Zomi te chenna Lamka Nulun Droupadi in ahung vil ding Council chun akinepna jong aphongin. Hichea bana hiche President nu Murmu in hiche Senapati District sunga ahung a chun ama in develop project tampi jong hondohna aneiyin. Hiche chu ipi ham tile hin, nisim 12 December 2025 nikho a chu ama hiche ti chu President Droupadi Murmu in ama in hiche a chu project ho hi hondohna ana bol ahin. Hiche a chun development project akisa chai sagi thensona aneiyin, chule nga kisahna ding foundation stone hondohna jong aneiyin ahi. Chule Kangpokpi Mini Secretariat Complex Multipurpose Hall sunga Governor Ajay Kumar Bhalla, Kangpokpi DC Mahesh Hiralal Chaudhary, Senapati DC Mamoni Doley, amaho cheng panna in Kangpokpi District a kon gal le tol jeh a galjam IDPs ho ana kimupi uvin ahi. Hiche nikho a development project thensona anei ho chu Model Residential School, chuteng tahle Senapati District Village Chief Association ho a ding Cultural Hall cum Multipurpose Building, chuteng tahle Tungjoy Police Station, Oinam muna PHC Building, Senapati ITI Workshop, chuteng tahle Liyai Khullen High School a dinga 50 bedded girls hostel chule skill cum rural, ipi ham, entrepreneurship development center adang dang chuteng tahle ama hin hondohna thensona ana bol in. Chule development project kisahna dinga foundation stone hondohna anei ho chu CHC Maram le CHC Tadubi a dinga institutional building, chuteng tahle Khamson muna Irel vadung chunga 180 feet Bailey Bridge le hiche Ngatan muna Ethoi vadung chunga 140 feet Bailey Bridge chule Senapati District sunga Anganwadi Center 50 kisahna ding ho ahi. Hiche Nulun Droupadi Murmu chun Kangpokpi District a kon hung galjam IDP ho ana kimupi in, lhamonna thu jong aseiyin, genthei hahsatna ho hangsan tah a kimaitopina ho pachatna anei in ahi. Chule a in mun, a lou mun ho abitna ding, chamna le lungmonna umna dinga India le Manipur government panlah dan ho jong ana sei in ahi. Tuni khun gel ute. Ama hung jeh a hin, alungkim jong umin, alungkim lou tampi jong aumin. Ipi chu tale vilai hung vil u hitan, akichai chu akichai hitan, ipi jongle. Khonung a hin, eihon isei ma bang uvin, inam sung le idinmun u khantouna thei dinga hi, mipi ho mama joh hi phatecha ikilungto uva, asei thei ho itosot uva, gamsunga pan ilah uva, mipi hatna jong lamkai ho, government in ahin mu tenga, hiche thu chi bep ji ahi. Hiche na hin, eihon tuni chan geiya, gamsung khantou machalna pan ilah nau bana, la jom jing peh ute ti chu tuni khu, President nu chungchang a ihoulim nau hichan chu, hung hin tin angai jouse Pathen in phatthei boh tauhen.